Hello, welcome to our channel. Today we will learn the Serbian language through new words and expressions. This lesson will help you expand your vocabulary and better understand the Serbian language. Don't forget to subscribe to the channel and press the bell to get notified about new lessons. Zdravo. Dobar dan. Kako si? Hvala. Molim. Izvini. Doviđenja. Zdravo. Dobar dan. Kako si? Hvala. Molim. Izvini. Doviđenja. Zdravo. Dobar dan. Kako si? Hvala. Molim. Izvini. Doviđenja. Repeat these words and phrases after me. Zdravo. Dobar dan. Kako si? Hvala. Molim. Izvini. Doviđenja. Jesti. Piti. Spavati. Raditi. Učiti. Igrati se. Jesti. Piti. Spavati. Raditi. Učiti. Igrati se. Volim da jedem voće. Pijem vodu svaki dan. Idem da spavam. Radim u kancelariji. Učim srpski jezik. Djeca se igraju u parku. Volim da jedem voće. Pijem vodu svaki dan. Idem da spavam. Radim u kancelariji. Učim srpski jezik. Djeca se igraju u parku. Volim da jedem voće. Pijem vodu svaki dan. Idem da spavam. Radim u kancelariji. Učim srpski jezik. Djeca se igraju u parku. Koliko to košta? Gdje je toalet? Možete li mi pomoći? Razumijem. Ne razumijem. Govorite li engleski? Koliko to košta? Gdje je toalet? Možete li mi pomoći? Razumijem. Ne razumijem. Govorite li engleski? Gdje je autobuska stanica? Kupujem kartu. Koliko traje putovanje? Trebam hotel. Gdje je najbliži restoran? Congratulations! You have learned many new words and expressions in the Serbian language. Practice these words and phrases daily to help you remember them. If you liked this lesson, leave a comment, like, and share the video with your friends. Thanks for watching and see you in the next lesson. Don't forget to subscribe to our channel and hit the bell for new video notifications.